Diterpa angin kencang, mobil tertimpa pohon. Hujan deras disertai angin kencang melanda pemukiman warga di Subang Kota. Pada Senin sore tanggal 9 Mei sebuah mobil rusak tertimpa pohon besar. Selain mobil, sebuah atap bangunan kantor rusak terhempas angin kencang. Selain itu, pohon tumbang juga menutupi akses jalan di daerah tersebut. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, hanya saja fasilitas umum alami kerusakan yang cukup signifikan. Ketua Tagana, Subang, Jajang Abdul Muhaimin mengatakan, pohon tumbang terjadi di 20 titik di Subang Kota. Untuk mengevakuasi pohon tumbang diterjunkan puluhan petugas BPBD, Tagana, damkar dan relawan ke lokasi kejadian. Dengan angin puting beliung yang sangat dahsyat, dengan beberapa pohon yang tumbang dan reklame-reklame yang pada roboh juga, mungkin lebih dari 20 titik pohon yang tumbang ada di wilayah kota. Jajang mengatakan, belakangan ini hujan deras dan angin kencang kerap melanda pemukiman warga di Subang Kota. Angin kencang juga selain merusak atap rumah warga juga merusak sejumlah fasilitas umum seperti baliho dan sejenisnya. Bahkan mobil yang tengah melintas pun tertimpa pohon hingga rusak. Dari Subang, Jawa Barat, Sandi Zainuddin, kontributor Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tutup bahaya.